Kardom Karbi Anglong. Long Walk to Justice mate keche kebe kona mana parok aso amen ingthan thetik keng pen kedam kachesong. Pini an ke ni 66 anlo. Tuve nelitum kaboha ke lake Parkup lo. Non netum BCM an nanglelo. Lapen netum kaboha chiningve abang ke dak Thedong kali tangte, Donghap alongsi boha po pusi chesik lo. Lasi labangso kachesong kopisi akemang ma pu ke ha kecheng arni pen than peklardak lo. Pini le thot tame thanlo. Pini Karbi Anglong arat matha nangpo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke lake komane BJP apharman, Congress apharman, APHLC apharman pu aphan chot kali lake. Det isi apharman lo, itum kadokave apharman lo. Lasi pini Karbi Anglong arlo keche kebe kona mana aso aphai kechanpik. Bokajan homosti asonson bang 35,000 vote kejok atum do, halaso angbong pen Karbi pu chekrong atum ke 2,000 vet pulo tangte kepulo lake. Kevir ke lake Karbi Anglong si kevir lo. Lasi la keche kebe aso parok aso amen ingthan nangji pu laso kemang la chunvek nang. La chunche pulo tangte lake virapetpo. Dak party do-an ta, song do-an ta virapetpo. Lasi laso akemang la eson ke ilitum party chipupepin pen nangli ajat party le kroi sita lapen dhormo chipupepin pen keduk keplang itum chephlaklepin pen kadokave angri isi angdon isi la parok aso amen ingthan nangji pu ke itum kadokave rongso rongbot adontin abangphutin ahavartin alongritin itum lake chedon sar chekroi sar nangji. La chundet pen komat aphan kasiksak do-i ma, avedet ke. Itum det longri si kejokpo. Non dak Kopili asonson bang second Bihar pu chipulongpo. Athema dak ke bang Bihari akhei si dak ke chodetlo, lake theklong lorlo ke. Pu Bokajan Sukhanjan Khatkhati nangchuta bang keche kebe kona mana aso si dak chodetlo. Lasi atovar si la-an vetlo. Keche kebe aso amen parok aso amen ke ingthanvek nangpo lake. Nangli BJP along le dondon, Congress along le dondon, laso la ethe ke chekroi un mati ilitum. Kopi apotsi chekroi un-edetpo lake. La chundet aphi keche kebe parok aso amen ingthandet aphi itum party chibung pring pupu kachedan abang ke hala abang ke alamthe un-e dei. Ingthandet aphi abang ke. Seta non abang lo jo. La ingthanthe sek si itum akesung lo. Lasi la ingthanpet si nang. Latum chekroi un ke. Lasi Karbi Anglong rat det kedo-an aphan chiningrilo. La ethe, la eson akemang along itum kadokave chedon sar pen pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta det longri akhei aphan kalana nangji ke latum ta arpu dolo. Latum si arpu kethelo. Latum aphan ketoi nangji ke latum kadokave rat detlo. Lasi chiningrilo kadokave ta itum la chekroi sar nang.